swrang swrang kha. Tang tumadum, tang tumadum, khamle pungti kha. O khorang no khwnai ani khapang swrang kha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osa le phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Thangnai bisini sai, taklaini je bisigo chini elakani tei parani chini takhuk bukhukrok belaino agokjak. Osa mwtaini khetre belaino agokjak chwng nugo. Tei elakani bo haino, joto elakani borok rok side side rok bo chanda tei suru khlaiwi nini pujani je salwi rok hai je phol thopra rok haino elakani haino chini oro pujago je chwngno sahajyo khainai. Thangnai bisini sai, takni bisio kisa kwbang kuk songkha. Kubuni thairogo nukjago, o sate rogo sorkar eba khe hapang thani rogo kisa suk sepsa rok mano. Nong o Rocket Club ni uddog kuno sorkar rogo kisa suk yar yapharjak? Chini taklai bai chwng 11 bosor jeto yapri sei tongkha, omo somotani jeto chwng puja khlai. O pujani bisingo chwng sorkarni hoite bisi saphano chwng sahajyo maya. Jeta sahajyo mai tongo, chwng elakani sahajyo baino tei parani sahajyo baino chwng o samtai kaini tabuk bo choli. Tei kaisa je nukha, thani bisi rok hai khe list rogo swijago je book rinai rok jar jar Manasini uddege je rijakmani bo list rok swimani. Taklai bisi rogo bwswk rok borok book riphaikha nong oro? Taklai bisigo jeta pujago phaigwi prosad rok khainai rok 200 ni above, prai 225 theke 30 ta omo hai prosad rok khainai songkha tongo tabuk. Obo ki sakni muchukma mwtai o tero je manasi khlai de borok phaimani klai? Obosoi. Manasik uansukmani tongo je bisigo waisa ama samtai bai borok somoi ba nijini songsarni ba poribarni somoi sarokno twiwi ba bwskangni bisigo bahai khe choli thangnai obo hai borokni manasik tongo. Obono twiwi khunulai palonai khunui aradhona khlaibai. Taklai bisingo chwng chini elakani ba parani twiwi ni chwng chwrai chwrai bwsarokno kaisa sanskriti onusthan khlaio. Tei elakani, chini elakani haino je chowdhury no parani chowdhury rokno already chwng chini nimontron khlaijak, tini sarwigo borokno nahagwi chwng program khainai sanskriti onusthan. Tei aro khadya peni hoite bo haino tongo SDPO, bono bo chwng SDPO sir no bo chwng nimontron bwlai rwjak, Kosol Kanti Tripura no, bo bahai chwngno kok rwkha je tini o jaga o phaigwi majak khainai. Tei bwrwini bisingo bo haino proshasonni bwrwini bisingo bo dui tala bo phainai. Bidyalokhi Debbarma madam phainai, bo bahaino o program o majak khainai. Chwng chini jeta lukurok, chini hasteni lukurokno chwng puja committee ni torof theke chwng omono chwng kok kwcharna muchungo, jeta pujano shanti tei shrinkhola tei unnotono twiwi nagwi chwng pujano kaiwi bwskang aguk thangnani. Chwng omono chwng asa khaio chini committee tei agami bosoro kaham kaham tonglai kaham khlai. Jottoni sahajyo sohojogita baino chwng tei waisa omo hai khe pal kuthumung panda ba osa mwtai kailaimung panda chwng songsalai phinai, omo hai chini manosik jeta chini uansukmung. Ar noni club, Rocket Club ni je committee ni bisingo nwng tamo barjak tong tabuk? Oro club ni hoite ba puja committee ni hoite ang president, ani bumung khe Probin Kumar Jamatia. Yang tongo, ani yang side o tongo puja committee ni cashier Anandra Jamatia, puja committee ni advisor committee ni member chini sir Don Bhakta Jamatia, tei yang working committee puja ni Krishna Kumar Jamatia, oro tini o jago.